Noj qab nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv kuj muaj ib qho me ntsis coj los tham rau nej na. Ntawm no yog ib tug vaub kib uas txawv tshaj plaws uas pom thawj thawj zaug, yog ib tug vaub kib uas tuaj ib tug kub na yom. Tus vaub kib no nws tuaj tus kub zoo ib yam tus kauv taws qaib na. Yog leej twg ho xav paub xav pom tshaj qhov no no los kuj tiv tauj tau, kuv mam coj nej rau mus saib. Tus vaub kib no yog ib tug uas pom thawj thawj zaug hauv lub neej los yog hais tias tsis tau pom ib tug vaub kib dua es yuav muaj ib tug kub zoo li no na. Tus kub nws kuj khov khov ib yam tus kauv taws qaib na, nws tsis yog kub tha mab das es ib yam tej rau tes ncaus tej, tab sis nws yog ib tug kub khov khov li tus kauv taws qaib. Ntawm no nws kuj tsis loj pes tsawg na, ntawm no nyuam qhuav yog me nyuam vaub kib xwb. Me nyuam vaub kib tab tom ib lus ntau xwb na, ib lus ntau me me xwb. Zoo nkauj kawg nkaus li na, nej thaij no ces cuag tus kub twm xwb. Yog leej twg xav paub xav pom kom tseeb tshaj qhov no no los kuj los saib tau. Peb kuj tseem yug cia na, yog leej twg xav paub qhov tseeb tshaj qhov no yog kuj tuaj yeem tiv tauj tau peb na, peb kuj nyob ntawm Xeev Khuam ntawm no thiab. Los tuaj yeem sau ntawv comment rau hauv qab kuj tau yom. Leej twg ho nyiam raug tias xav yuav coj mus yug saib, yuav mus yug ua koob ua hmoov na. Tam sim no peb tseem niaj hnub yug cia rau ntawm no na, yog leej twg ho xav tau no los kuj tiv tauj tau peb ntawm comment rau hauv es peb tshooj YouTube no yom. Nws kuj yog ib yam uas txawv tshaj plaws na, uas tsis tau muaj leej twg yuav pom dua los li. Tej niam tej txiv kuj hais tias, tus vaub kib no yog thawj tug uas lawv kuj pom tias muaj tus kub no thiab. Tej zaum nws kuj zoo koob hmoov los kuj paub tsis tau thiab, tus kub no kuj zoo nkaus li tus kauv taws qaib los yog zoo ib yam tus kub nyuj kub twm na, tab sis nws yog tus vaub kib ces nws tuaj tus kub me me ais li no rau nej saib li no xwb. Tam sim no peb kuj muab ntes coj los ntawm no yom, muab coj los thaij rau nej saib tias nws zoo li cas rau li cas. Yog ib tug vaub kib uas ntxim hlub tshaj plaws li na, tsis tau pom dua ib zaug li tias tus vaub kib zoo li no li. Nws tseem me me ais xwb, yog tias nws loj es ib yam cov vaub kib loj loj na yom, ib yam vaub kib nws muaj txog plaub tsib lus tej ntawd ntshe nws tus kub haj yam zoo nkauj tshaj qhov no na. Tab sis tus no mas nws me me ais xwb ces nws twb tuaj ib tug kub no los kuj zoo nkauj thiab tuaj tau ntxim hlub kawg nkaus li. Tus vaub kib no mas nyob tsis tswm li na, yus tuav ces nws yeej nti khiav li no tas li. Nws kuj noj noj nceb thiab peb kuj pub pub rau nws kuj noj noj khoom thiab peb yug ces muab rau hauv pob tawb. Tab sis hnub no kuj zoo caij zoo nyoog yom, muab thau coj los thaij rau peb sawv daws tau saib tau pom hais tias tej yam txawv txawv li no mas muaj tsawg tsawg xwb na. Tus no yog vaub kib daj na, vaub kib daj loj loj cov muaj txog tsib rau lus xya yim lus ntawd na, tab sis tus no tseem yog tus me nyuam vaub kib me me ais no xwb. Pom tib tug no xwb na, tib tug no xwb na, luaj ib thaj teb ces pom tib tug no nrog lub qos, lub qos thiab thaj teb ntawd ces nyob hauv ke tab sis zoo nkaus nws hla tsis tau lub qos ntawd dhau li ces nti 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 mus nti los rau lub qos ntawd thiab thaj chaw ntawm lub qos thiab tus vaub kib no ces du lug xwb na, ces thiaj li pom thiaj muab ntes nqa los tsev rau peb tau saib tau pom tias, o, no yog ib tug vaub kib uas txawv tshaj plaws na yom, nws kuj yog muab coj los tua noj no mas ntshe thiaj tsis txaus noj ib pluag tab sis muab coj yug saib ua koob hmoov thiab muab thaij kiv video no rau peb tsoom phooj ywg tau saib rau hauv YouTube hais tias tej yam txawv txawv no muaj tsawg tsawg, muaj tsawg tsawg kawg nkaus li na. Ua tsaug ntau na yom, yog leej twg ho xav saib no los kuj tuaj yeem comment tau thiab tiv tauj peb tau hauv YouTube no. Muaj lus ua tsaug ntau.